Ohmia kami. Ohmia tak cek OE. Orang kuning dia tu bom lo. Cek tidak di. Alama bang elason tu you. Alama bang elason lo. Non la bang hopan. Ilitum piti tulot sita. Akompani jong si do bom hilang kan te. Lason muni ke bang bom hilang. Latum fan itum lay appointment ki pigali. Latum fan bang ha company si appointment. Bang ha Bihar pen UP pen bang bom hilang. Lapen ke non hote itum chini lo. RSS atum ani ke hang nasi jata ke claim. RSS chini lo bodi. Hala abuk lihat tado. Hala tumki puge la puhelo. Je tribal tumke muni kali pu. Hadaki pu. Nang itu na cini nangji. Hala da Manusmriti buah kitab tu. La Brahmin atum ke Kroy alam. Manusmriti chapter 8. A chapter nerke. Lapen ke verse abang ke slok abang ke haruf lira retroksi laharak malom haruf lira ke thom malom benda na itu portelo te theklong po ada ki pula pohelo try bela tunke lake bamun na tum property yada kata property mane hompoti Brahmin tum hompoti kargia tinga humpurti pulane pene ke pu ala dak la son thilo ta latum hange bang bamun tum akin pakalong ben siam hang ki thek akitab ta do anoksa ta kapet yang lasi bang non BJP sarkar tum lapen aprang sarkar tum talo SS tum bang lo RSS tum ning ke hang ting pen jihadake ason hompoti mineral harlong koila simen lai hui ta lapen ser antadu lapen la alo tribal tum ador ki kom tribal tum do na pulih la si hadak le company bida mana la si nili tum pubong lo sotolo kindong borolo kindong along ta eviction